Totally, totally facts. Jodi omono facts wngya kha hwnkhe je ani mung FIR ya diba? Aphuru no to bwrwi bo au ano rape khainai mani hinwi romjak sakha bwle. Saya bwle bwrwi to. Omo ha, asimi Mongolbar. Woni Shonibar. Mongol, Budh, Bersuth, Sukur, Shoni. Shonibar, woni Shonibar hana. Nungte ya hana kan ha kai zonal office kan ngan cha ajor sin. Lai. Te hangai le te tun ta Changma khai kai sin sut ta. Te ke champa lu ko om. Nungte in kan ha baga function kai tho. Nungte function kai tho ya, ningai te jungeng ne ta, ningai kaisa ta. Nungke te ju bu te ne mingan dau. Nungte ring hoi Ambassa kan jara kai party athu ngai, ulun ngai, rik kan ke hoi je ju ton mak tinen, ke hum ton ming. Te hani ha, ni khomong te ta do, nangma kaini nung biar ngai kaini, nangma nung khan ai tok sungin omang te. Sprite nero, nungte Sprite kini. Sprite kini jogule, khatka last teng ha machang arming te hui ming hamo, brokut mangti mangti nunga te ke en. Ma ha apel tui to, ma itho ma. Ma ngi ti nam rui muru ham sin nini jat chik ta ha ke yang tipi. Nungte free sa ta hung choya, kini, kini kele sella dai, tui kan kini. Khatka tep kini kai khom dau, son ter son tai. Nungte mun ha khatka rik talai talai te in. Ring om, anata jara, ai, ha, party kai thona mani angai. Bolte kai ni kai sak na. Ni family le kejam pa kai ma, ma to. Nungte, kumju naisu, kumju nang kiti luri ganan kai so ha, ikho mo om. Acha jor mi. Atunde jor khai ma halai jor na. Nungte han aluka kai kai sarnu. Ada da kai marang dormu da da kakhit. Ai durno Tripura tinin na. Ma ai adormu da da kicham te asarnu te kasarnu. Kintu ha asarnu ha Riang le, rlak chu. Ha, atun ani lai, ai ngi, party kai thona titaro. Nungte amluk, ta nungte bosta ngau pale, amluk kuk phaile ki hui. Tung jung kulu hang mahai wai jong brum kachul da chu ha khat kan. In na kan ngan na. Nungte ha Doren ahonga nungki hingdom kati. Hamo te hui khai ming kai hingdom ka, ming ing rik hui ta kecham pahum karil chu. Hamo to bike ka mania jemon lurunga luruk ka kai marang chem le kai hing tanang, silai le kai hing kabang kan niki muni hoi. Jeti sotti ghotona nang kiril to. Hanin, jo te aji gam jang ap? Jim chang ai, 11ta ngai te chang tiat wa. Jan mo. 10:30 chang, 10:30. Thuk mak jak. Oh. Mi te lung ti ta hamarang 1ta 1:30 ngai. Kintu, hanan kai walu tha 8ta ngai, 7:30. Ha ina nang om, haji lukam jang nang. Hanan kai om ha chajur, anau ngai om, a in mi ol, hanung te ha chajur ti anau pa anapui. Nung te hanakan ngan char jon, pach jon, soi, sat jon kai om. Oh. Sat jon kai om, sat jon kai om. Dau. Nung te ha hakan kai hing hi mangai kai hing ka bangai kan, ki mu kusun te nung te ha ke bel ke laga, nek, je ki thayang, je ke dem kana om mi, ang na tun dah na ha ke bel le. Nung te ana thia hong da. Te kecham po tho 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 inteng de sitai tia tia, inteng kai hong. Kai hong a, ha atun ji, kihim mi na. Hamo le khom kai rasun, thai tuk, sar kai te nang mali i dusman mang nang khom ni dang ne mak che, nai mrui tu ta nung te kha baka katun ta tu khom, rngai nin umai, kai te tun khom, bichar khom jong ming ati chu. Hamara muthu jara against omngai BJP na pangngai. Oh, sir. Atun je social media kan dam ka tiro YouTube channel ngai kan, Facebook ngai kan ha tot ta ha nupang khom ha, imitirang, wai chong nin rom phreng ti, mane, je ataksa nom don kon hi kaima ngai ti ngai hi, video, recording thunin ha tun ha imitirang viral achang loi jing achang. Mane hamo ki, khan, Mitrang ereng ereng ti lim mar su mo khanin ma. Hanu pang te do video viral nunga jurju bosti umi ti te hoiming. Kriming is ngo pikra sotti chong. Hanu pang jurju bosti mana. Ki iya ungsuya. Soi perong tia thana kanang sepui. Oh, Budbar ni lai. Nirming nin FIR ngwa pi khamo. E ngwa pi. Hanung te hanu pang ang ha soing min pi. Hanung te jokhon FIR kagos wng pik kale thana ganta women police ngai hanu pang tang kau nok. Ang ma don nok ina ta hanung te ngar thang tap. Nang ma hinakun je soi ni pik sadim kan na puri mo tini nang hair thang. Ihi puri ming soi perok ing tin ke pik ta kate. Oh. Erpore ha women police achorai awar thang kale statement apeta. Ihi mong sui kan te chang nani. Ke ma hima mani theming. Ke marang khan ke ompui ang khum timak. Ke marang ang khan ke sorang ai ti khum chang ma. Ke ma hima mani ming, ke ma khum, ke ma case pena ing. Tau ati, ati kale ngan, ati jau kale. Ung sok kale bainok thana kan ke yang kau budbar ni khlau. Jana kailasi. Kaisiya ha women police je kerming nin FIR no pi hanupang je handling hai la mi IO. E hama le kai warso, kai warso na kati. Ingkhan, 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 nupang te kunu statement thamak pemak. Kunu kha kha kai tho mak, kha kha kai i mak. Tewati nung te nang marang arrest nang tho thei na nung arrest ang nin kai mak che kati. Oh. Nung te hanan ta kai hong ta thana kan ta, nung hoi ta. Nung te hitun je minti te Aadhaar card nung minti te huiming, date te arpik, thaituga Riang Somaj bwkha Chaudhary ngeler sunnin, ha, kihem. Ha, thiai chul, hama bwkha, pero keng te, oh, ketita. Hajika jora na hitun jora tela. Oh, atun ha, mane imtrang sun lumai om ha, ha, je jonin, mane muruinin te tor wai tun. Hamati reng bolo manung te ha nupang le je. Hamati i mak ses close tau ta. Hamati i mak khoi na. Ehe. Muja thaituk je borang kai tikhom. Ha nupang roi ta changkhai ma. Changkhai. Roi ta changkhai ma. Sudu ha thiki minjung. Mani ate athi mathak thai mak menung te ha athi ai chul hama. Baka dondi pero kayang ti hama ta tau thaituk sona. Oh, hanung te je atun social media kan je mi to hama ha totally lim tro na fake tro. Totally fake. Kunu mil ta lo ma. Oh, gotona te ochang hanung chu atun je viral ai chang don kon kha changmak tino na. Ang ni teng ti ta ompui ang ai ti ke yang te ha. Oh, hamon to ompui ang ai ti tinin ha man atong ta. Tinin ha ning ti bai na. Hamo ha totally mitrang false allegation ning tho. Don tamka hi Tripura kan hi state language ini kam te Bengali and Kokborok. Ando sinin ha Kokborok nin khom bwkha arsel nin bwkha short tinin reel kana. Ya. Nar thang ket kai mangan. Sir, je tabuk social media o je viral wngwi tongmani nini mungwi o khoroksa bwrwino romphrewi manjakha, romphrena naikha hinwi je kok silchamani nono. Abo bwswk jora tei kubui, sir? Abo ano silchao phano, abo la ang mitha no ma hinnai. Kintu tan bagwi abahai ani jibono aswk ang rajnitik khaikha. Kunu abahai bwrwi rokni dandali bo ang tongyakho, plus ani logi jara dirgo din rajnitik khainai senior leader, borok bo ani choritro sio. Othocho sudu aborok ya, jara chini Ambassa RD block bisingo every department nini officer rok, line department theke suru khe bibhinno department ni borok rok bo ano sinio, ani choritro sinio. Abo pura ang false ma hino. Karon tani bagwi gothona gotiya wngya, ang gothona gothika. Kok wngkhe jotono saimano ang drang bwkhaiya, kunu abahai nisa jinis ani kwrwi. Khe adino kisa chini colleagues no hinwi mano. Ang joto baino free and fair tongo. Ani thani kunu VIP tongmung kwrwi. Ani chikon kotor gwnang gorib joto bai ang cholio. Abo jotono saimano o Ambassa elekani borok rokbo. Hinkhe adino ani je zonal jurisdiction, ani zonal office gana o no agi dukan khaio, cha rok phalo chini office o, plus chini office IS room no bo phungo khulugo, safai rok khaio ta. Onek dirgo bochor o Doren Reang. Borok bo khub kaham, sidda sorol borok. Khe borok nogo chwng kisa function khaikha. Function khaitani ani jibon ang no sinungya khung khe ba, anyhow do, bro coat phano wngthung, blazer phano wng, jephano wngthung, ang bumung se saimaya. Hinkhe adino ang ani jara colleagues rok to aro nunglaikha beer. Erpore chwng ang saichung bi aro prai Doren tongo, Doren ni bihik tongo, je cha phalnai ta. Buphayung tongo, bihik tongo, tai ani bahanok Charan Bala Tripura, bo wngkha borokni buaijwk. Hwnkhe Charan Bala Tripura ni bwta hwnkhe Durnojoy Tripura. Abo ano dormo dada khajak. Kintu borok bai agini simi no chwng cholio. Hwnkhe chwng bai no nungkha o bwrwi bodo. Hwnkhe ani bahanok bobo chini logi nungkha. Nungwi pai srapsa pore phegwi bo rokokha thangwi nogo ta. Nok gana gini no. Hwnkhe ang sutwi nai hinwi ang saichung bai nokhormani, chini nok malik bo tongo. Hwnkhe pi bole kwpas kwba bai kha hinwi ano samani pore ang thangkha ta. Thangwi o boni kwbamani o kwba twino ang cement bosta bai yakung bai hukha. Humani ang to jibono bo nungya, hwnkhe ba o jephano wngthung kisa alcohol kwbang khna. Abo waisa bai chiringsa bokhorok wngwi bwdam kwlai thangkha ang khato. Hwnkhe khato kwlaimani pore ano socha phaikha na. Aphuru hwnkhe ang kunu siya thawar maya, ano jemon borok bunani phaima hai, toknani phaima hai, butharni phaima hai nukha ani mokolo. Acha, aphuru hwnkhe o khato kwlaima yagulo nwng chwla, mane nini dol rok tong na nwng saichung de aphuru? Tongo, tongo. Ang jokhon brum kwlaikha loge loge khocha phaikha ano. Mane borok to phatro sutwi tongkho ta. Jeti ang sima erpore to kunu sisi siliya. Hingke, Ang hai si gothona. Hingke phatsa khe o parani borok lukurok phai nono butok rok de khaikha? Ehe. Khaiya na? Keu khaiya. Ano butok sutok keu bo khaiya. Hingke aphuru phaima yagulo tamo kok chilsakha? Phaimani yagulo wngkha hingke ani mungwi khe kaisa thana o FIR rok rikha. Tamungwi rwkha, mane tamoni? Ang bole o bwrwi no rape khaina naio, hei khaina naio hinwi ani mungwi false allegation thana o copy rikha borok. O bwrwi khe sabo, o nok malik ni omo de bihik da? Nok malik ni buaijwk. Buaijwk. Acha. Hinkhe tabuk to kwbangma social media rogo viral wngwi thangkha. Hinkhe abo to nwng kok samani mote hingkha khe pura abo mane tamo sakamo fake. Na, abo to kunu scope si kwrwi bwle. Judi fake wngya khai to angno ageno arrest wngkha bwle. Abo na. Bongni kok, borok to ani munge FIR kagoj rijak. Hingke abo to kus kwrwi kha, sudu tabuk main hingke o ang thwi klai rimani. Ang to bukha bwle khoroksano. Mane o ang thaising nono sama hai, ano butharnai o, ano toknai ma hai, borok gila ma hai ani mokolo nugwi. Aphuru ang bel bai hai hai pakok mani nang thangkha ta. Nangwi o thwi klai mani no chwng salaijak. Chwng salaiwi Robibar 11ta o borokni Chaudhary ni aro salai lai o je thwi klai mani somajo kisa dondi rinani o kokrok salai paijak chwng. Khna khainani. Hingke bwswk hakchal naidi, rape bai je thwi phaimani bwswk hakchal wngkha ba. Abono ang sana muchungo ang lukurokno je abo puilani jeti gothona, abo to ang gosi naharmaya, kintu borok munuisono ang jephano ongthung thwi klai khana ang bel bai pakuk mani. Aboni twi le ang borokno bo sajak, somajno ang mane respect rwnai hinai. Aswk jora kok pailaijak si. Baki je viral ang tini nukha, kwbangma media rok ano call khaikha, kwbangma ani colleagues rok ano call khaikha, tamo wngkha hinai. Kintu mo to kwcham san thangkhai to, 25 tini 29, 4 din. Tang bagwi 25 tarik gothona 26 tarik rimaya ba. Hingkai nirchoi phang phang orono sijago je ano jara ki ani samung kaham de wngkha, hamya de wngkha, tangmano seplenani muchungmani ba ano hingsa nangmani hinwi arono poriskar nukjakma kwlaio ta. Hingke aswk kutung kutung tabuk prai 4 din ni pore le tam viral khai taiba. Abono. Abo lukurok kisa bujinani wngthung, mono ani kok kwcharmung. Sir, abono o bwrwi bai rom phainai hinwi mo totally abo kok si kwrwi na, fake? Na, totally, totally fakes. Judi omono fakes wngya khangkai je ani mung FIR ya diba? Aphuruno to bwrwi bo au ano rape khainai mani hinwi romjak sakam bwle. Saya bwle bwrwi to. Abono ta. Tai ang ji thwi phai rinai bunai bobo to allegation twi ani mung etak jora tei. O jara khainai o thaisingo je media o nukmana bo kisa misa jolinai no bobo, bono bo ang hamya hinwi maya karon o thwi phainai ni buphayung abo. Tei bwta no sababik abo to ani bwta bujak khangkhe ang bo to jolinai ble na. Bobo hamya samaya. Kintu bobo je sathani main je ti incident, je dukhu mannai, je injus mannai bo saya buphayung kisa bwta digi kha nangai sama hai khlai tongo ta. Abo to sababik bobo sanai bwta se thwi phai kha hwnkhe ba. Emne sir, abo bo jaga o gothona wngmani abo?